Bekemeri yecha y'abakuru kurwase county ya Kisii na boigo county ya Nyamira nigo litkodarera baba kumera na ase omuchobo songo asibairera omogokobo magega yekigambiro wanchira abarimi goche gokora obochori ase oboteneri wage factory au nigo nonyana baba kugikeria aba director babono asogotenenia chi project au ase korende bane kiabuna oburayo boyambo chekoreta amaunchorerio nechinga kiboigo baba kugokere getamkiro yesereka yoko bwatoka amoyo aserigorirense asenonya nabo bamochia bari bagenderete kounereria barimi asokoreta amoyo ayo atari amaikirenu muri keito Frida Kerbo noroboti urwaso bwagare ababara naba director barustugo office ila idini na serikali ya Rengo Kisii County and Nyamira County magega yo gwakwa isikoli chikoli tabwatiri nigo aba director kurwa ase chi factory che county ya Nyamira na boigo Kisii banyora omoiso ase barachie kwenyora libagali ogosoa oborai gwetera obochori obora bogokorekana omutinyo gatano nalimo omwaka oyoiga. Sasa tumefurahi kwa sababu serikali na Board of Kenya wamesema kula zitafanywa by the before end of June of this year. So everybody who's eligible as a farmer is going to participate as long as he meets the conditions. Sila zimewekwa na factories sa Kenya mzima. Gokwana ni gobairera egetambukiro gyekegambiro anene asebaine kyabatabwati ama mochochinga kibabeire bakounengigwa asikolende baine kyagosira abalemi ababeire bagwetera amakongu. Lete otiti nja kolete bakatowekera forensic otiti kiregende kwa Kenya ngima hatujapatikana na hatia yoyote. Na sisi kwa sababu tunapenda wakulima yetu, hatukutaka kukimbizana sana. Na hata gochi komonyokia serikali onyare. Ya ikera sto amnyekire chiko twabwire bina byonsipi mundu tayo ko implement egente kotie goteba. Bachire bakabona badure bakakoto bapili. Badurete tare 17 mwezi ya January. Pakana koto bapili muita gatiroro. So we have seen aja teito kuna utumwa bale mebaito tiatoka ande chikura abale mebaito batisaiti bokanga imo bakwirania abakorere gasi ngo batakurenia utabakorere gasi nonyana boni go bamuchia aba director bale asobora ibono igam magega yogotenenia obokoreri kolende ni go baene kyago chikobogendereria chingaki abale mibara egweri bagali ogochora abara ibokogania kwabo batayi tabagata boniga ngiba okora ngiba korire ebibe baba korere nebintu basali dibi bakto twakora eto bati project nyingi to bati project yemete basali to bati project yomuriro basali kirege ndukiarengo our farmers knows bono iga baremi gochi bale komeke uwo musi yabo na ndi gochi bale koreta ba director bali berura se chingoro cyabo elinde babarendere kemerie kigechaye kyarekerege komu na ndikere na kigego to amapato akererito nigo bali eirabuna obocholi obobora irere okolentwa kwa baraya bayam tiboligo chigoturubania obokoreri bonde bwensi obora iraninse ekemeli igiechae ingeri konyege ya kende gyonsi giechae ekyara wa munsi bwe company iki igochi bwatabari abaremi na watenenere te company egento kyale konyege ye company onyore ne chai abari barange koirasi company tango na ye company irabe shiki kurende nigo bagokeire egetambukiro gyeserikali igyokubarentera obwoyo bwerigorirense asikorende bamochia bali bagendete korenta obwoyo botali oboikiranu nabo igo kounereria abalemi kwagatama na abalemi Gusii na Kenya ngimanga serikali yairire njira yo gotokonya igoro yo obwoyo tonyoro obwoyo wa 2000 babande nando uboro kobono twanyorire kitapere njiro cyatakire koreta moyo ale yuburimo eye itingirende serikali ya sotaime minister moro jegoteba ngotema bari kumanya ase obuyo bubukari kurwa n'abantu bakurukunga bari bakonia moyo batete ko so kale biasara itari bironge okoboko kwe serikali no gotambe ategete binyo kumanya egere basoime batokonya ntoe wa moyo atabwati sababu atari amaya ari standard tokobekera ebimeri byeto Frida Kerubo, Ndizi TV.